et säiliks meie kena külamaastik. Aga teine kord tuleb selgitada selle, et see säiliks. Kõik maja omanikud ei ole nii kultuuripärandi teadlikud nagu meie siin. Ja nagu te teate, siis ühesõnaga mälestisena on taluarkitektuuri väga vähe arvel. Ega siis see mälestiseks olemine ei olegi miski, mis see säilida. Aga tihti lugu aitab meie kaunil külamaastikul oma neid traditsioonilisi elemente säilitada ja just valdada üldplaneering enamalt jalt, eks mitte sedavõrd detailplaneering. Ja eks need üldplaneeringud ja detailplaneeringud kehtestavad veel muidki selliseid vajalike asju, mis meie kõigi koos eksisteerimiseks elamiseks seal maal vajalikud on. Et ma olen ise enne just ütlesin, et Rae vallas on kolm korda palutud ekspertiisi just, et vaadata läbi neid miljöö väärtusi konkreetse nagu kinnistu puhul, et igaks juhuks alati kehtestatakse natukene rangemad piirangud. Et siis on võimalik iga seda juhtumit eraldi vaadata. Ja mina ise ei pea neid nii suhteks nagu meie tegevust takistavateks asjaoludeks. Aga ma ei tahagi sellest ise pikemalt rääkida, sest Mart hiiob, tema on tegev olnud nii palju nende valdade üldplaneeringutega, et tema oskab neist asjadest kõige paremini rääkida, milleks neid on vaja, kuidas neid koostatakse, mis on need elemendid, millele seal just põhitähelepanu pööratakse. Nii et palume. Aitäh Elole ja aitäh Priidule selle esimese jutu eest. Ma ei tea, ta läks vist ära või? Ai, ei läinud, istub seal seljaga muidugi. Ai, istu seljaga. Aga jah, mina olen Mart ja olen ettevõttest Artest Erra. Me tegeleme muul kas siis planeerimisega või mina tegelen põhiliselt planeerimisega. Et ma õppisin Norras seda, käisin Norras keskkoolis ja pärast ülikoolis. Ja siis pärast õppisin veel Tallinna Tehnikaülikoolis ka natukene. Aga siis ma räägin nagu niimoodi just nagu planeerija seisukohalt, et mina elan linnas, Tartus ja maamajade korrastamisega niimoodi nagu vahetult ei ole väga palju tegelenud. Mul on küll juured nagu muidugi maalt, nagu me kõik eestlased oleme. Aga sellepärast võibolla mõni väga niukene praktiline probleemi asetus võib minule nagu üllatusena tulla, et ma siis ka õpin. Et üldiselt see on nagu mõeldud tegelikult mitte niivõrd, noh, mina nagu kujutsin ette, et see ei ole, eks ole, mitte ülikooli loeng, mida me siin peame, vaid see on arutelu. Et kui teil on mingid küsimusi või ma ei tea isegi, kui mõni asja tundub igav, siis võibolla võite märku anda, et ma ei pea siin rääkima isenesest, et tegelikult meil on ju mõte, et me vahetaksime kogemusi ja vahetaksime teadmisi, et ei ole nagu eesmärk kedagi siin õpetada või öelda, kuidas õigesti on, sest väga mitut moodi on õigesti. Aga noh, ma niimoodi taustaks tahaksin nagu kõigepealt rääkida sellest, et miks me oleme sellises olukorras, kus me oleme. Et isenesest meil on vaba riik ja meie riigi põhimõte peaks olema see, et tee, mis tahad. Ja välja arvatud siis see, mida ei tohi teha. Et ei ole nagu teistpidi see eelmine riik, mis meil peale suruti, et tolles riigis oli nii, et ei tohi midagi teha, aga võid teha siis seda, mida on kirjas, et see on lubatud. Et meil peaks olema teistpidi. Ja, aga see asi on muidugi suhteliselt uus teema, et üldse niukene vabadus ja teemist tahad ja üldse inimväärikus ja kõik need asjad on viimaste sajandite lugu enamjalt, et see on jõudnud nagu siuksele tasemele, et kõigil inimestel on see olemas see väärtus ja see asi. Aga üks asi, kus see nagu tee, mis tahad asi nagu põrkub, on ruum meie ümber, sest see ruum on meil piiratud ressurss, noh, seda juurde ei tee kuskilt otsast, noh, mitte meie enne kosmosesse kolimist vähemalt ja noh, lihtsalt seda ruumi me peame jagama ja sellepärast on vaja sealt kehtestada reegleid ruumis toimimiseks,
et noh, ruumis muidugi toimitakse mitut moodi, et noh, liiklus on kõige lihtsam ruumis toimimise asi, eks ole, kus tõesti on reeglid väga karmid ja väga selged peaks olema ja noh, kesti üheselt mõistetavad, ei mingit kaalutlust, et mulle tundus natukene see roosa veel või midagi niukest, ei, et kõik on väga korras. Aga kui me läheme nagu liiklust väljapoole, hakkame vaatama noh, ringi siit aknast välja, siis tekib väga palju küsimusi, et mida, miks peaks mingit asja reguleerima, miks peaks mingit asja mitte reguleerima. Ja nendele küsimustele ei ole häid vastuseid. Kahjuks ma pean kohe ütlema, jah, et head vastust ei ole. Et seda on püütud nagu siin isegi selles, ütleme, demokraatlikus käsitlusviisis. Ma nüüd seisan paljudel siin ees, aga mul ei lubatud ka päris valesti seista, et siin vist võib seista ka või? Ai, siin, jah, noh, on okei, okay, jah. Et isenesest ka siin on erinevaid nagu variante katsetatud läbi ajaloo või noh, läbi viimase sajandi tegelikult ütleme niimoodi, et ega see ja umbes jah, ütleme niimoodi, siin 100 aastat tagasi hakati nagu mõtlema niimoodi, et me peaksime nagu vaatama, kuidas saada ruumi selliselt, et kõik võrdselt saaks seda nagu kasutada ja toimida seal ruumis. Ja hakati erinevalt, alguses oli muidugi mõte siin 200 aastat tagasi ja noh, juba iitsel ajal oli mõte ikkagi, et me mõtleme välja, mis on hea ruum, teeme selle valmis, paneme inimesed sinna sisse ja korras toimib. Aga ei toimi, sest need inimesed on nagu mingisugused, noh, ei püsi, ei järgi nagu seda juhist, vaid teevad mingid ome asju, ühele meeldib, ei tea, mis asi, teisele meeldib hoopis vastupidine asi ja sa ei saa nagu teha mingit niukest ruumi, mis on hea kõigile. Sa saad ikka mingisugused portsu inimesi, kellele ei meeldi ja siis on veel hullem asi on see, et asjad muutuvad. Hommikul meeldis, õhtul ei me enam ei meeldi. Või noh, lapsed vanurid, lapsed täiskasvanud, vanemad, nooremad inimesed. Ühele meeldib, teisele ei meeldi. Mitte ainult ei meeldi, vaid isegi ei ole mugav, ei ole hea. Ja see mitmekesis on kõik nii suur, et noh, sellised maestro planeerimise ja ametkondlik ekspert tüüpi lahendused, kus noh, keegi tark tuleb ja ütleb, noh, mina olen ka planeerimisekspert, eks ole, ma ütlen sulle, kuidas sa pead oma elu elama. Need on kõik nagu, ärge neid uskuge. See on üks suur jama. See on nii kaua on see tore, kuni sa oled nagu nõus, aga see hommik, kui sa ärkad ja avastad, et noh, sul on tehtud, kas ma ei tea, kas on sul elektriliin kuskile veetud või parkimisplats kuskile pandud või ma ei tea, mis asja tehtud, noh, et siis on nagu jama majas, sest siis sa oled nagu kohe süsteemist väljas ja parem on neid süsteeme mitte üldse nagu uskuda ja nende järgi teha. Aga siis me oleme jõudnud nagu, noh, need viimased punktid siin, eks ole, need osalus planeerimine ja selline avalik planeerimine, et need on nagu need, mis milleni me oleme jõudnud, et aga küsime siis inimeste käest, et mis sulle meeldib, et teeme nii nagu sulle meeldib, et meie huvi ei ole sind kiusata ja sinu huvi peaks olema nagu öelda meile, mis sulle meeldib ja teeme siis selle järgi. Ja noh, siis on muidugi teate küll, mis juhtub, et tuleb, eks ole, ikkagi tuleb 100 inimest kokku, on 100 arvamust ja noh, ütleme, et kokkuleppele ei saada ja siis, noh, siis tuleb otsustada ja saadakse mingisugune asi. Ja Eestis on tehtud niukene, on püütud jälle asju ajada. Asju on iga sammuga, iga asja ajamisega on asju keerulisemaks saetud. Et nüüd see on see kehtiv nagu Eesti planeerimissüsteem, et niimoodi peaks Eestis nagu ruumi kavandama, nagu niimoodi üldises plaanis. Ja siis siit järge, eks ole, lõpetab siis selle niukeste projekteerimistingimuste ehitusprojekti ja siis selle asjade realiseerimise ja lõpuks kasutamise ja no lõpuks ka maha kandmise ja likvideerimisega. Et see ei ole mingisugune väga lihtne süsteem isenesest, et ta võiks olla palju lihtsam. Eelmine süsteem oli lihtsam, eelmine seadus, planeerimisseadus. Enne 2015. aastat oli vähem planeeringuid, oli vähem paragraafe, oli no, põhimõtteliselt oli ta nagu lihtsamalt üles ehitatud. Nüüd on tehtud niukene täpsem, mõnes mõttes parem, aga kui sa hakkad seda lugema, siis ma ei usu, et keegi teist viitsib seda lõpuni lugeda. See on ju täiesti uskumatult nagu lohisev. Et, ja siis meie jutt on siis praegu neist kahest punktist siin.
et need ülejäänud asjad on noh, niuksed, mida te väga teadma ei pea niimoodi tavatasandil. Ja ütleme, noh, muidugi need lõpuks, kui jõuab päris nagu ehitamiseni või need enamik inimesi, ütlen teile kohe ära, enamik inimesi ei pea üldse midagi sellest teadma, eks ole, sest kui sa ei ehita midagi niukest maale, mis ei nõua ühtegi neist planeeringutest, siis sa ei peaks nagu üldse nagu selle planeerimise asjaga ennast vaevama. Aga, noh, ütleme, päris lihtne see paraku ei ole, et, ai, juba läks liiga peal, jah. Võtta, nüüd tõipab. Nii, et siin on nagu näha, et kuidas see detailsusaste nagu teoreetiliselt peaks kasvama, et me alustame nagu üldisest ja lähme detailsemaks läbi nende siis planeeringute. Noh, siin ma olen need eri planeeringud välja jätnud, need on niimoodi noh, keerulisemad, nad on nagu natuke üldine ja natukene nagu täpne. Ja see, kui palju inimesi see puudutab, noh, ütleme see üleriigiline planeering, see on selline asi, et eelmine nädal oli Tartus planeerimiskonverents, majandusministeeriumi inimesed olid kohal, rääksid ehitamisest, siis üks see planeerija tõus püsti ja küsis, et mina aitsin teha üleriigilist planeeringut, eks ole. Kas te olete seda näinud majandusministeerium? Ei, mis asi see on? Ei, me küll ei tea midagi. Ma olen kuulnud aga näinud. No me mõtleme ikka rohkem nii detailplaneeringu kategooriates, et see üleriigilne. Et noh, ühesõnaga, need asjad siin kipuvad niimoodi, et see maakonnaplaneering ka, see hakkab siin juba looma, et on mõned asjad, mis noh, väga puudutavad inimesi ka seal maakonnaplaneeringus saad noh, niukest päris kõvasti nagu inimesi mõjutada, nagu mingite kaitsealadega või mingite torudega või rauteidega või niukeste asjadega, aga siis reaalne elu hakkab ikkagi nagu üldplaneeringust ja see on see, kust omavalitsus tegeleb asjadega ja sest sellega tegeleb siin riik. Ja noh, imelik on see maakonnaplaneering on muidugi eriti imelik, eks ole, maakondi tegelikult ei ole ja maakonnavalitsus ei ole mitte midagi. Ja siis on need maakonnaplaneeringud ja need on just valmis saanud, eks ole. Tehti maakonnaplaneeringud valmis, maavalitsus kaotati ära. See on jah, niuke pull, mis Eesti teeb. Aga ütleme, üldplaneeringust hakkab nagu noh, päris elu ja siis ja seal on juba, kui vaadata nagu seda... Nüüd seda uut seadust ma pärast näitan ka seda täpselt sõnastust, et tegelikult maapiirkonnas nagu detailplaneeringut tuleb teha ainult siis, kui ma ei tea, sa tahad mingid eri asju, sa tahad kas ja seda üldplaneeringus veel tehtud ei ole, tahad näiteks ehituskeeluvööndit kuskil rannas või kaldal vähendada või noh, mingid niuksid asju teha, mis või seda sama üldplaneeringut muuta. Et muidu detailplaneeringu kohustust maal ei ole. Et vanasti või eelmises versioonis oli see kirjas niimoodi, et kui sa tahad teha nagu omale mingisugust näiteks elamuala maal, gruntideks jagada tükki, et siis sa pead tegema detailplaneeringu, aga seda ka enam ei ole. Nii et teoreetiliselt sa võid teha nagu noh, mingisuguse maakorralduskava, jagada grundid välja ja siis küsida igale grundil nagu noh, selle ehitusloa, et noh, teoreetiliselt saab niimoodi teha. Aga noh, omavalitsus muidugi väga see neile ei meeldi ja noh, aru saadad, miks ei meeldi. Tegelikult omavalitsused ongi ju inimeste valitud ja see ei meeldi, kellele see ei meeldi, see ei meeldi naabritele, kui üks naaber võtab ja teeb omale väikse linnaku kuskile küla nagu noh, serva või keskele või kuskile kohta. Nii et lõpuks me jõuamegi ikkagi selleni, et need asjad, mis me üldplaneeringusse kirja paneme, need peaksidki olema need asjad, mis me tahame, et me ühes koos reguleeriksime või ühes koos nagu paneksime paika. Et me ei tohiks üldplaneeringusse panna kirja niuksid asju, mida me tegelikult ei taha, et juhtuks. Või me ei tohiks panna niuksid kohustusi näiteks kirja inimestele, et te peate tegema või mingisse piirkonda, et te peate tegema detailplaneeringu. Kõige hullem praegu olukord ongi nendes kohtades, kus isenesest uus seadus annab ka väga vabalt võimalusi detailplaneeringu tegemist loobuda, isegi kui see kohustus on kuskil sellises näiteks Peetri alevikus. Et kuna Peetri küla enam ei ole, on alevik, siis on seal detailmeeri kohustus, aga sealt saab loobuda. Aga sa ei saa loobuda, kui sul on kuskil üldplaneeringus kirjas, et sa pead tegema selle detailmeeriga. Või sul on kirjas või veel, jah, ühesõnaga, jah. Et see on üks asi, mida nii kerge käeliselt ei tohiks ka näiteks miljööaladele panna. Et kui sa teed kuskile külla miljööala,
siis üks selle miljööala elanike karistamise viisidest ei tohiks olla see, et sa pead tegema veel detailpleeringu sinna. Et mõnes mõttes on see loogiline, et ma nüüd praegu hüppan vist ai jah, nüüd ma lähen nagu oma tekstiga natukene jah, rappa, selles mõttes, et mul pärast tuleb see slaid, et miks peaks üldse detailpleeringuid tegema. Et aga ma läheks tagasi praegu siis ikkagi üldpleeringut juurde ja jätkaks nagu seda, näed, see on viies slaid alles 20, et ühesõnaga on üldplaneeringus on väga palju asju, mida peab tegema, noh, mida peab üldplaneeringus määrama, aga see, kuidas sa seda määrad, see on nagu otsustamise koht. Et üldplaneeringus sa pead määrama maa juhtotstarbe näiteks, et üldiselt milleks seda maad kasutatakse, aga sa võid seda juhtotstarvet määrata ka noh, sellise, et see on nagu segakasutus, tee mis tahad näiteks. No päris niimoodi ei saa, aga niimoodi saab küll, et sa määrad nagu mitu kasutus juhtotstarvet, et noh, siis vastavalt olukorrale siis inimesed vaatavad. Aga probleem on selles, eks ole, et see üks inimene, kes tahab seda, nii, kes tahab teha, mis tahab või ta teeb, mis tahab ja talle see meeldib, aga tema naabrile see ei meeldi, et ta teeb, mis ta tahab. Ja tema tahaks nagu reguleerida, et see ongi niukene järjekordne selline lihtsalt... Võiks öelda kokkuleppe küsimus, et kas me tahame, et naaber saaks ehitada omale selle teise elumaja sinna hoovi, kas see on üldse meie asi tegelikult või kas me tahame, et naaber saaks ehitada minu majast, noh, ma ei tea, mingi 5 meetri kaugusele oma elumaja. Et niukseid asju peaks nagu mõtlema just sellest seisukohast, et kuidas sina tahaksid ise, et sul oleks, et kui sinuga juhtub see asi, mida sa praegu nõuad, et sina saaks teha, et kui keegi teine sama asja teeks sulle. On ju, et see on see Kanti filosoofia, et ära tee seda, mida sa ei taha, et teised sulle teeks. aga üldplaneeringuga saab väga palju kasulikku ka teha. Et üks asi, mida me praegu siin uurime Peipsi sadamaid ja Peipsi ääres on, kui te olete käinud seal nendes, eriti nendes Vene külades, nii põhjapool Emajõge kui lõunapool, noh, setokülad, seal setokülades on Laosina ja Peresie ja seal on ja siis on põhjapool on seal Kolk ja Varn ja Kasepäe, vaat nendel on tehtud hästi palju neid paadikanaleid on tehtud. Noh, Peipsi on selline järv, kus on hästi pikalt madalalt läheb sisse, noh, nagu Pärnu seal Häädemeeste rannas ka ja selleks, et paadiga saaks üldse nagu järvel käia, pead sa kaevama sinna kanali. Ja siis sa kaevad selle kanali, noh, ja kaevad järve ja siis kaevad selle omale muidugi ukse ette, eks ole, kes see ikka käib nagu jala, et kalakastidega muidugi, et siis tuleb selle paadiga otse oma ukse ette ja nad on kaevanud kõik selle ranna, Peipsi ranna, kõik nagu neid paadikanaleid täis ja üldneringu saaks neid kõik nagu väga ilusti seadustada, et see oleks nagu noh, tore asi, mida me ilusti soovitame kõigile valdadele, et kirjutage, et registreerige need paadikanalid oma üldplaneeringus ära ja kirjutage juurde, et käesolevaga me tahame, et need oleksid seaduslikud. Et noh, sest enamik neist muidugi ei ole. Keegi pole mingit paperit seal kunagi võtnud ja kõik asjaõigusseadusest tulenev asjaajamine on kõik jäänud ajamata. Asjaajamisseadus. Asjaajamisseadusest tulenev asjaajamine. Et ja on ka teisi huvitavaid asju, mida sa saad nagu üldplaneeringus ikkagi noh, niimoodi teisest küljest sa saad muidugi ka noh, mõnda asja nagu ära keelata või noh, mitte keelata just otseselt, aga vähemalt püüda seda mitte soodustada. Et ja siin on üks jah, märkus selle kohta, et ühte asja, mida mitte soodustada on see, kui sa kirjutad sisse ühe niukse lause üldplaneeringusse, et üldised kasutus- ja ehitustingimused ja projekteerimise aluseks olevad tingimused, annad need üldplaneeringusse, siis vaat, see on see punkt tegelikult, mis pärast tuleb, mille alusel sa saad siis sellest detailplaneeringust loobuda, omavalitsus saab loobuda, jääb inimestel sellel nagu muret vähemaks, jääb omavalitsus muret vähemaks. Muidugi keegi, kui sa hakkad sellest kogu aeg loobuma, siis on keegi naaber, kes kindlasti no, on solvunud, aga mulle tundub küll, et noh, see sama, mis siin natuke kõlas, et võibolla see bürokraatia meil Eestis ikkagi kipub veidi vohama, noh, ütleme, põhjendamatult.
et osa bürokraatiat on vajalik, aga teine osa on selline, mis ajab ikka inimesi hulluks. Et seda on kindlasti võimalik kärpida. Ma usun, Priit on täiesti nõus, et ega ta ei taha siin menetleda päevast hommikust õhtuni mingid detailplaneeringuid. Ta tahaks tegelikult ikkagi, et oleksid reaalsed asjad nagu majad ja teed ja inimesed, mitte ja paperid. Nii et ja see on jah oluline, et kui sa tahad sellest pärast mõtled ringi, et siis seda saab teha põhimõtteliselt, aga seda ei saa teha ka väga kergekäeliselt. Et noh, detailmeering on mõeldud ikkagi mingiks 10 aastaks, et noh, me oleme nagu suutnud 10 aastat nagu oma suunda paika panna ja siis seda nagu järgida. Aga noh, see ei pruugi õnnestuda, et ega noh, teate küll ju, kuidas käib, et tahtsin parimat. Aga noh, et nii ja siis jõuame sinna miljööväärtuslike aladeni. Isenesest ma ei tea, keegi on käinud näiteks niisuguses riigis nagu Armeenia. Armeenia on väga tore riik. Et jah, et see on niisugune Eestis poole väiksem ja noh, seal on hästi iidne kultuur, esimene kristlik riik maailmas. Kõik on väga tore ja seal on hästi vanad kirikud, et noh, et 1000-aastased kirikud, et me see kirik hakkasime ehitama siin aastal 915 on ju selle kuninganna või kuninga selle ajal ja noh, see, neil on niisugune hästi tugev siukene kirikud, kloostrit, aga kui lähed vaatad linna, kus on vanalinn, kus on mingisugune vanad majad või külla, kus on vanad majad, ei ole. Tühi. Et ei ole, nagu see oli väga üllatav mulle, et ei ole mingit linnakultuuri säilinud. See, no ei ole isegi niukest nagu vanalinna, nagu, no ma ei tea, nagu Tartus on meil vanalinn ikkagi, 200 aastat vana ja vana. Aga Armeenia Jerevani vanalinn on noh 100 aastat, eks ole, kõige rohkem. Ja kõik ongi kogu Armeenia ehituskultuur väljapool kirikuid on nõukogude kultuur. Ja see on, noh, mõnes mõttes on see ka kindlasti austust vääriv ja tore, aga noh, minule isiklikult nõukogude ajal sündinud tundus see igav. Nii et selles mõttes, kui ma vaatan nüüd jälle siia Eesti linnakultuuri ja maa elamisi, siis on tohutu palju ilusaid asju on Eestis. Ja mul oleks väga kurb, kui need asjad kõik, noh, minu lapsed enam neid ei näe, sellepärast, et noh, meil on toimunud selline, noh, ma ei tahaks seda nüüd mingiks Armeenia efektiks nimetada, aga noh, see oleks nagu ülekohtune, aga põhimõtteliselt, et selline igapäevaselt välja kujunev kasutuskultuur väljapool niisugust ekstra püha asja on kadunud. Et või on vahetunud. Noh, ta ei ole kadunud sellepärast, et on asendunud uuega. Et isenesest, noh, ja see on tegelikult tulevaste põlvedele küsimus, et miukene siis oli väärtuslikum ja noh, ega meie ei tea ju seda. Me vaatame oma mätta otsast. Aga igatahes, jah, mulle meeldiks, kui ka minu lapsed saaks vaadata mõnda asja seda, mida mina tänapäeval näen. Ja sellepärast ongi mõeldud välja muinsuskaitse ja osaliselt on sellepärast välja mõeldud ka miljööväärtus. Muinsuskaitse ja miljööväärtus, need on, noh, niimoodi tihti aetakse neid nagu segi ja sama oksakülge nagu istutatakse, aga põhimõtteliselt nad ei ole ikkagi sama asi ja nad ei pruugi olla isegi sama nagu sama puu oksad. Nad võivad olla täiesti erinevad asjad. Sellepärast, et see miljööväärtus, see nii nagu ta planeerimisseadusesse, noh, ta ajalugu on muidugi noh, linnast tulnud mingid linna piirkonnad, mis on eriliselt niuksed, nad on nagu langend kahe tooli vahele, et nad ei ole muinsuskaitsele piisavalt väärtuslikud, aga nad ei ole ka päris niuksed, et noh, laseks ära lammutada. Et siin Tallinnas on noh, need puitlinnaosad Tartus ja Pärnus samamoodi on need puitlinnaosad, mida noh, muinsuskaitse nagu nii tähtsaks ei pea, aga noh, ma ei tea, tartlasena mina muidugi ja noh, eriti muidugi supilinlasena ja Tähtvere inimesena mulle tundub, et noh, need asjad Tartus on noh, täielik, briljantne, Karlova, Tähtvere, Supilin, Toometaguse, need piirkonnad kõik on nagu noh, super kohad lihtsalt elamise mõttes, puhtalt noh, mitte ainult see, et sa lähed ammuli sui ja vahid neid maju, vaid lihtsalt elad seal igapäevaselt. Et see on noh, linna elukeskkondadest noh, minu jaoks üks parimaid.
Nii et selles mõttes see miljöö väärtus on ta on mõeldud nagu sellena, et kui mingis piirkonnas inimesed tunnevad, et me peaksime seda asja nagu suutma hoida mingil määral, et siis me teeme, ütleme, et see asja on miljöö väärtuslik ja paneme sinna mingid reeglid kirja, et sa ei tohi teha seda ja pead tegema seda. Aga see on kõik puhtalt kokkuleppe asi. Et seal ei ole, ütleme, et mina kui ekspert võin tulla ja öelda, et mis minule tundub see tore siin teil mingis külas või mingis linnaosas. Aga mina kindlasti ei saa välise inimesena nagu öelda seda, et te peate seda tegema, kui ma kuskil läheksin seda nõu andma. Vaid see on ikkagi selle sama formaalselt nagu selle omavalitsuse valla otsustada ja kitsamalt peaks see olema selle vahetu kogukonna nagu otsustada. Et ja selle pärast võivad need miljööala nõuded sisaldada mingisuguseid, muinsuskaitse seisukohast võivad nad ka täiesti absurdseid nõudeid sisaldada või muinsuskaitse vastaseid nõudeid. Et mingid seda, et võib ka olla, et lammuta mingit vana asja ära või mingit niukest, mis ei oleks nagu muinsuskaitse seisukohast üldse hea. Aga see jah, mis ma tahan öelda, et kuigi on neid rakendatud, neid miljööväärtuse nõudeid on rakendatud väga muinsuskaitse põhiselt, ja sellest võib ka aru saada, aga seda ei pea nii tegema. Et tegelikult on kõik piirangud on nagu mitte universaalsed, vaid sellele vastupidine sõna on unikaalsed. ja aga kui sa need teed, siis pead arvestama, et neid ka järgitakse. Et jah, teine üks asi, mis mind Eestis häirib, on see, et nende samade paadikanalitega, et need paadikanalid kõik on ebaseaduslikud või ütleme 80% või võibolla ka mõnes kohas vähem, võibolla ka 50 ainult, aga nad on ebaseaduslikud, aga mis siis on, mis me teeme siis, kes võtab selle buldooseri ja kes siis sellest tõnnelikumaks saab, kui ta hakkab neid nagu, ma ei tea, trahvima või midagi tegema või Et kui me teeme reeglid, siis me peaksime neid reeglid järgima. Kui me neid reeglid järgi, siis võtame neid reegli, kustutame selle miljööala sealt ära, kui keegi ei taha seda miljööala, nagu tahab seda midagi muud ehitada. Parem on seda, kui ei ole, kui et sa hakkad neid reeglid niimoodi painutama. Et sellega sa muudad kõik reeglid nagu mõtetuks. Et täna paadikanal omme, mõelge ise edasi. Nii, siin on jah, üks näide Tartust on ju. Nagu ma juba üles lugesin, et kõik Tammelin ka veel jäi vist mainimata. Ja siis on need niuksed vähem tuntud kohad ka siin nagu Ülejõel ja Maar ja Mõisa Mõis. Mõned kohad, aga ma nende linna miljöaladel väga vist ei peatu või ega ei ole kellegil. Tegelikult peaks muidugi vahele küsima, kui kellegil on midagi, siis peaks kohe hõikama või ütlema. Et Pärnust ka näide. Kus on miljööalad põhiliselt jah, siin see puitvärk siin, mis neil on ka väga tore. Aga üks küsimus siis võib-olla, väga hea. Selle miljööväärtusliku ala seal näiteks Pärnus või Tartus, on siis kogukond kuidagi kaasatud on? See on erinev. Mina võin öelda nii palju, et kui me suppilinnas seda tegime, siis tänu sellele, et kogukond tuli ja nõudis endale seda miljööala, julmalt niimoodi, et kohe kõik kirjutsid umbes alla. Tänu sellele see suppilna miljööala sinna tekis. Et jah, enne seda ei olnud suppilnas miljööala. Oli Lepiku tänav, oli Tähtvere tänav algus ja Emajõe tänav, kolm niukest tänavat, aga miljööala ei olnud ja see tekiski nagu kogukonna sellise. Tartu linn hoopis tegi ühe üldplaneeringu suppilinnale, et lammutame ära. Ja suutis enne saandi vajadus selle kehtestada, aga kaugemale jõudis ühe tänava ehitada. No, et siin on Tomati tänav, seda jõudis nagu ehitada. Aga siis jah, nii et ja sama on, suuresti on sama, Karlovas on päris tugev selts, Tähtveres on selts, Tammelinnas on ka seltsid vist isegi mitu tükki. Aga siin teistel nendel väiksematel ei ole nagu niukseid organiseeritud. Aga üldiselt on jah, inimesed, kes siin elavad, on väga selle miljööala poolt. Ja. Et see ei ole niimoodi, et keegi tahaks siia mingit kuskilt suurt maja ehitada või jah, ei. Tartus on see asi, jah, nagu Tallinnaga võrreldes hoopis nagu öö ja päev, et ei mingit ole, et Kadriorgu
noh, seal on ju viiekorrused majad ehitatud, keegi hull on ehitanud, aga kui keegi prooviks nagu supinnas ehitada, oi. Ja noh, ja Pärn on midagi vahepealset minu meelest. Natuke nagu saab neid viiekorrused ka ehitada kahekorrusiste vahele. Siin on Pärnu miljööalade tingimused, ma nii sama näitena panin, siin on 9 tükki, mis on üldiselt tingimused kõigile aladele, aga see ei ole nagu päris see õige, sellepärast, et ka Pärnus on need miljööalad on väga erinevad, et muist on, eks ole, seal noh, kõige uhkemad on mingid saariaegsed, kas 19 või veel varem, Pärnus on veel varemad kihistust, eks ole, päris palju. Või siis teised on seal pärassõjaaeg, et Pärnus on ka niukest uhket nagu nõukogude süsteemi, nagu see, mis oli see kuldne kodu või mis seal nimi oli seal Pärnus. Ühesõnaga, seal on väga erinevaid, nagu väga erineva iseloomuga ja väga erineva nagu ka kaitse eesmärgiga kohti ja selliselt üldisi tingimusi panna või nagu ühtlustada seda. Ühest küljest on see teeb asja mugavaks. Eriti mugavaks teeb see ametnikule, aga noh, ka võibolla ka krundiomanikule, aga see ei ole õige. Tegelikult peaks ikkagi, igal alal peaks olema oma mingi kaitse eesmärk ja oma see, omad tingimused. Ja maapiirkonnas, ja, Rasmust ei ole siin elu, või? Ei, täna ei ole. Ja. Rasmus on niukene, Rasmus Kask, eks ole, tema on niuke tubli poiss. Kriitiline, et ta on kirjutanud pika loo sellest, kui keegi jõuab lugeda. Näed Vabaõhu muuseumi toimetistes 4 aastat tagasi ilmunud artikkel, et miks maapiirkonnas ei saa kasutada seda linna metoodikat, mis on kõik õige tegelikult. Et see ongi, et need miljööalad, mis need on välja kasvanud linnast ja need metoodikat, mida me üldiselt kasutame, need on linnakeskkonnale omased ja üldiselt, mis on nende metoodikate kõige suurem nagu selline nuhtlus maapiirkonna jaoks on see, et nende metoodikate eeldus on, et keegi kogu aeg tahab ja tulla ehitada. Et noh, Priidu vallas seal on selge, et seal ka on sama häda, et keegi kogu aeg tahaks ja tuleks ja ehitaks ja teeks, aga kui ma lähen, käisin eile Setomaa vallas, ei olnud niukest juttu, et meil on nii inimesed tulevad ja kirkade ja nende haamritega tahaks muudkui ehitada midagi. Ei ole, neil on rohkem see, et kas ma saaks ikkagi nagu oma asjasi natuke kõpitseda, et ma tahaks lihtsalt nagu elada, mitte arendada siin ei tea, mis asja on. Et see kaitse asja jah, nagu eesmärk üldiselt on, et neid nagu ei, vanu asju ei muudetaks. Aga tihti on, noh, Eestis on areng on läinud niimoodi, et kas nüüd on mingi 80% Eesti majandusest asub kõik siin, selles kuldses sõõris, kus me praegu oleme, eks ole, siit mingisugune 50 kilometrit või 30 kilometrit ja Eesti majandus on siin. Väljaspool seda ei ole nagu, noh, see on tühjus. Et see oli ka huvitav, et teate, et kõik teie, kes te maal elate, et kõik raha, mis te oma majasse panete, see on puhas nagu, sama hästi võite oma raha põlema panna, et ses mõttes see ei ole investeering, seda ei kutsuta investeeringuks, sest seda te ei saa kunagi maha müüa, see raha väheneb, see teie raha nagu väärtus seal, mis te oma majasse panete, et Eestis ei ole elamuturgu väljaspool Tallinnat, Tartut, Pärnut ja neid ümbritsevaid valdu, noh, natuke on ka võibolla Kuressaares ja kuskil niukstes kohtes, aga mujal ei ole mingit elamuturgu, sa ei saa teha mingit elamuarendust kuskil, ma ei tea, Võrus või kohas, sest lihtsalt ehitushind ületab müügi hinna igal juhul. No, see on nagu suhteliselt absurdne olukord, et noh. Sa ütlesid, et sa oled Norras olnud pikka aega. Kas seal ei ole niimoodi, et seal põhjapoolsetel aladel ka inimesed väga elada ei taha, aga riik kuidagi toetada? Jaa. Mul oli see, et kui ma kooli lõpetasin, siis öeldi, et kui lähed sinna, kui polaarjoone taha, anname sulle, kooja õppelainu anname andeks. Et iga aasta, mis ma polaarjooned, aga oleks nagu töötanud, oleks nad mingi protsendi õppelaen, oleks kortnasse kirjutanud. Aga no, mul läks hästi, ma läksin veel vaesemasse kohta, eks ole? Lõpuks nad andsid mulle õppelaenu andeks, et paistab, et sinust mingit maksjat ei ole.
palju me ikka nöögime sind. Et jah, Norras nad püüavad sellega tegeleda, aga ega see ka ei aita seal. No, selles mõttes, et kogu aeg kõik maapiirkond tühjenevad, linnad suurenevad. Oslo piirkonnas on üle kolmandik Norra rahvastikust on Oslo piirkonnas. Muudku paisub, kogu aeg tiheneb, suurem paisub ja kõik need väiksemad asjad muudku tühjenevad. Ja haldusreform oli, tõmmati vallad plupsti kokku. Nüüd tuleb vist järgmine ring peale, ei saanud piisavalt nagu kokku tõmmatud. Maakonnad tõmmati kokku. Liideti ja eks need samad hädad on kõigil, nii et selles mõttes, noh, mis ma siin ikka nagu muretsen maa inimeste pärast, eks ole, aga noh, natuke kurb on siiski, et selle pärast on ka see miljööalade määramine maal on natuke, noh, niisugune kahe mõtteline, et tegelikult on see asi, mida see Vabaõhu muuseum siin teeb, et see on nõustamist, vaat see on see, mida, noh, mida inimestel tegelikult nagu vaja rohkem on, et neil ei ole vaja nagu paperit täita, et kuskile nagu allkirju anda või kuskilt leida omale mingeid, aga neil on vaja nagu, inimestel on vaja teadmisi ja teadlikkust, et kuidas tegutseda. Aga noh, on muidugi ka väga suur ports on sellised inimesi, kes ei tule ja istu siin saalis laupäeva hommikul ja nad kuulavad mingit tegelast, vaid nad ongi juba nagu aamer on ühes käes ja saakt ees käes ja juba nagu toimetavad on ju, et neid teadmised ei huvita. Et neid inimesi on väga palju ja kuidas sa neid siis, noh, kuidas sa nendeni jõuad? Et see on üks suur küsimus, et kas nendeni peaks nagu võtma selle vitsakimbu siis vöö vahele ja käima nagu need majad läbi, kus see toimub, see saagimine ilma ja haamerdamine ilma nagu teadmisteta. Et vaat nende jaoks on siis see miljööala käsud ja keelud välja mõeldud. Ma ei tea, siin ma, kui te ootasite mingit detaile räästa kaugusest ja katuse nurkades, siis neid ma ei hakka siis praegu ütlema. Nii, elada. Ma just seda siin öelda, et aga väga sageli just nimelt seal nende selgplaneeringutes on miljööalade puhul on just mainitud seda, et mida see siis tähendab, eks see tuleb säilitada traditsiooniliste materjalide kasutamine ja katuse kalle, et kus siis see tuleb sinna üldplaneeringusse. Et kus see tuleb, tahad teada või? No, miks siis, kui sa ütlesid, et sa ei räägi katuse kalletest, aga üldplaneeringus? Jah, noh, vaata, loogika minu meelest on selline, et igal ühel on oma nagu niisugune väärtustunnetus, aga kui me tahame nagu seda viimast lauset siin, mis ma siia alla kirjutasin, et muist katsi öeldakse selle kohta paatina on ju, et asi ladestub mingisugune asi, tähendab, ajaga lihtsalt aeg ise lisab väärtust asjadele. Et noh, see on nagu vastupidi see mõtteviis, et iga vana asi on halb ja iga uus asi on hea. Et noh, neid mõtteviis ongi palju. Jaapanis käisin, seal ei olnud ühtegi vana asja. Sest noh, seal olid ka samamoodi vanad templid ja bla bla bla. Ja, aga noh, üldjuhul nad olid kõik nagu mitu korda üles ehitatud, sest noh, ega see asi vanuses ei seenest ei ole väärtus, vaid see ehitustraditsioon ja kõik muud asjad on väärtuslikud. Nii et kui me tahame siiski mingid inimesed nagu mina, tahame näha seda just seda vana asja, mitte vana asja koopiat, vaid vana asja ennast, siis peab kuidagi seda nagu keelama selle ära hävitamist. Ja noh, selliste füüsiliste parameetrite järgi seda saab kokku leppida, et sa ei saa päris nagu kokku leppida, et teeme niimoodi, et on ilus või teeme nii, et on, no isegi see traditsiooniline on nii, nagu üldine sõna, et mis asi on traditsiooniline siis, noh, minul oli ka, seal vanaisal oli, eks ole, elumajal oli küll 43 graadi nagu ilus viil katus peal, aga peldikul oli näiteks lame katus, noh, et mis siis oli traditsiooniline, et noh, et selles mõttes need on vastulised mõisted, aga me saame kokku leppida selliseid väga noh, konkreetsid asju saab nagu määratleda. Need samad katuse kalded, räästa pikkused või väljaulatumised, mingisugused noh, materjalid, et sa ei kasuta seal teatud materjale või kasutad vastupidi teatud materjale ja noh, mingid asju sa saad nagu reglementeerida, aga noh, seda muidugi, noh, see on selge, et sa seda vana asja nii nagu tänases kontekstis see vana asi töötab nii kui nii teistmoodi, kui ta töötas, eks ole 150 või 200 aastat tagasi. Ja noh, sa ei saa säilitada vana asja vana asjana, sa saad säilitada teda ainult kui, eks ole, kulissi.
Aga noh, kulissid on ka väga toredad isenesest. Kõik on käinud kuskil kulisside maal ja seda nautinud Tallinna vanalinnas näiteks. Mis ma oskan öelda? Ma oskan öelda seda, et minule isiklikult nagu meeldib, et supilinnas on väga karmid reeglid. Ja ma ise supilinnas majaomanikuna olen nagu rahul, et need reeglid on karmid. Sellepärast, et ma tean, et minu naaber ka ei ehita, eks ole sellist maja, millega mina rahul ei oleks. Aga ma saan aru, et on inimesi, kellele ei meeldi see, et supilinnas on reeglid karmid. Tema tahaks ehitada hoopis midagi muud. Paraku need miljööalad katavad Eestis nagu nii tilukse protsendi, et targem oleks siis ikkagi minna sellel inimesel, kes elab miljööalal, kolida kuskile, kus ei ole miljööala ja ehitada sinna selle asja, mis talle meeldib, kui hakata neid reegleid nagu painutama või rikkuma või muutma. Minu meelest oleks see nagu loogiline käitumine, aga ma ei mõista hukka, kui mingi muu kogukond kuskil otsustab teistmoodi. Nii et raske öelda. Mis on õige? Kas keegi elab miljööalal või? Kas on teada ka palju neid miljööalasid siis maapiirkonnas üldse? Ma ei usu, et on niisugust statistikat, et Eestis ei ole planeerimise andmebaasi. Seda nüüd püütakse juurutada, aga sellega on just mingisugune, kas nüüd novembri algusest tuli välja just määrus, et planeeringuid peate tegema niimoodi. Tähendab neid planeeringu kaarte ja asju vormistama niimoodi, et üks kiht on, eks ole miljööväärtuslikud alad, siis panakse kõik sinna andmebaasi kokku, lõpsad maameti kaardi peale, plõks lööb välja, miljööväärtuslikud alad korras, aga praegu seda ei ole. Nii et ei tea. Aga on kohti, kus neid on muidugi, ma isegi olen teinud neid mõned ja isenesest, et see ei ole nagu mingisugune... Vanasti oli isegi kirjas, et on miljööväärtuslik hoonestusala, aga see muudeti ka ära, et miljööväärtuslikuks alaks, sest miljööväärtus ei pruugi olla ainult hoonetes seisneda. Seal võib olla mingi vana kalmistu või mingisugune park või mingid muud asjad, mis ei seisne hoonetes. Miljööväärtus ei pruugi hoonetes seisneda ainult. Ma olen küsimus. Jaa, enamik, peab kõik. Tendents on võrreldes sellega, mis 10 aastat tagasi ja praegu, et kas pigem tahakse rohkem neid miljööalasid või pigem tahetakse just maa piirkondades neid piirangud nagu vahendada, et ajasutused piirkondades? Ma jah, muidugi statistikat ega mingit teaduslikku seda ei oska siia tuua. Aga mulle tundub, et tendents on pigem nagu vähendamise suunas, sest see niisugune bürokraatlik menetlemine, et see on nagu kogu aeg on see nagu kasvanud ja inimesed on tõesti sellest vist suht väsinud, et kui saaks nagu kuidagi seda menetlust vähemaks, et siis oleks inimesed õnnelikumad, mulle tundub. Et ma arvan, et jah, pigem nagu püütakse selles suunas, teises suunas ongi see, et see bürokraatia lähebki nagu niisuguseks peenemaks ja täpsemaks ja detailsemaks ja et see ei pruugi veel kaasa tuua seda, et sul vähenebki see menetluste hulk, aga siis jah, on miljööala on üks selline, mis ilmselt kaob siis või jääb vähemaks tänu sellele, et seda seostataksegi selle bürokraatiaga, ma arvaks. Aga enamik või päris enamik neist uutest üldplaneeringutest ei ole veel jõudnud nagu kaugemale eskiisist või mingist niisugust asjast, et on mõned, mis on jõudnud väljapanekule vastuvõtmisele, aga ma ei tea, kehtestatud on ka väga vähe neid alles. Et anti küll aega, antigi 3 aastat või palju neid anti aega, et nüüd kui sa just see rahandusministeerium, kes on nüüd, kus on planeeringute osakond, see saatis välja kaardi, kus Eesti oli värvitud ilusti roheliseks. Kõik me koostame üldplaneeringuid. Siis ainult Tallinnas ei olnud ja siis need Tallinna ümbruse vallad, kes ei pidanud ühinema, sest siin on rahvast niigi juba jalaga segada. Aga kõik ülejäänud Eesti pidi ju ühinema. Ja siis seal tuli kõik, seadusjärgi tuli kõik uued üldplaneeringud siis teha ka. Mina või pigem siis küsimus, et see võib-olla miljööalad kuidagi üldplaneeringutesse sisse ei tehta neid eraldi teemaplaneeringud.
Ja nüüd need üldtreeningud, mida tehakse väga palju, see on, või noh, see on kõigil praktiliselt. Eestis jäi vist mingisugune umbes 5 valda, kes kunagi ei suutnud oma üldtreeningud teha. Et enne nad löödi kellegi kokku, enne kui nad suutsid nagu oma üldtreeningu teha. Aga praeguseks on vist niimoodi, et üks ring üldtreeninguid on kõigis läbi käinud ja noh, paljudes on juba, ma ei tea, mingi 4.-5. Ring läheb. Et siis nüüd tehaks jah niimoodi, et võetakse kõik see vana üldtreeningu kraam ja proovitakse see nagu nüüd üheks uueks üldplaneeringuks teha. Seal hulgas noh, teemaplaneeringud ka. Et teemaplaneering isenesest ei ole mingi planeering. See on lihtsalt nagu üks niukene, me ei jõudnud nagu seda käsitleda või meil tuli see nagu lisaks, me mõtlesime ja siis me hakkasime seda teemat eraldi nagu tegema. Aga tegelikult noh, ta on nagu üldplaneeringu üks kiht või üks peatükk. Et kui sa nüüd uue teed, siis sa võtad kõik need teemaplaneeringud ka, paned üheks peatükiks ja või ka üks eraldi peatükiks muidugi ühe kaardi või kaardid et neile ja noh, niimoodi, et nad kõik on nagu kokku pandud. Ja. Et teemaplaneeringud nagu sellisel kujul nüüd lähiajal ei tohiks tulla. Et kui need uued üldplaneeringud on valmis, siis nad peaks olema valmis nagu mingiks ajaks. Nii. Lähme veel edasi. Ja vaat siis on siis see, miks üldse neid detailplaneeringuid tehakse tegelikult? See on üks huvitav küsimus. Et... Noh, ma ei tea, kas see teile nagu meie huvitav on, noh, siis ta on huvitav, kui keegi nõuab teilt detailmeeringu tegemisteks, siis hakkad küsima, et milleks. Aga sellepärast, see on ka huvitav sellepärast, et vaata, detailmeering ei ole, ta ei ole nagu mingi selline asi, millel oleks oma ette niukest väärtust. Kui üldplaneering on asi, mis tegeleb kas kogu omavalitsuse või siis meie omavalitsuse mingi osa niukeste terviklikku lahendamisega, siis detailmeering tegeleb, noh, pahatihti kas ühe krundi või mingisuguse väikse krundi kogumi niukste ehituse määramisega. Ja seda saad väga hästi teha ka ehitusprojektiga. Tegelikult noh, seal nagu ei ole nagu, detailmeeringul ei ole nagu mingit sellist väärtust, et ta on nagu mingit moodi parem kui ehitusprojekt. Sest ehitusprojektis on, noh, sa saad kõiki neid asju arvestada ka ehitusprojektis, mida sa saad detailmeeringus teha. Aga mis on detailmeeringu väärtus? Teate, mis on? See on see, et see on avalik protsess. See on see protsess, kus sa saad nagu naabritega ja vähem naabritega selle asja läbi arutada. Et, ja sellepärast on need detailplaneeringu mõte, noh, seal see on täiesti valesti kirjas, muidugi detailplaneering on üldplaneeringu ellu viimiseks. Noh, see on täielik jama. Aga õige on see, et detailplaneering on selleks, et viia läbi see avalik protsess, mis eelneb ehitusprojekteerimisele. Ja selle protsessi kaudu siis saavutada nagu mingi konfliktide maandamine või kokkuleppe. Ja nüüd me küsime järgmisena, kus tekivad konfliktid, kus on vaja seda kokkulepet. Ja kokkulepet ongi vaja nagu noh, põhiliselt nendel kahel juhul. Et sa oled kas väga tihedasti koos ja siis iga sinu nagu tegemine mõjutab sinu naabrit või siis sa teed väga suure asja. Et kui sa teed väga suure asja, siis see mõjutab ka kaugemal mingit naabrit. Ja sellepärast on sul vaja teha detailplaneering, et kaugem naaber saaks teada, et niukene asi, kaugem naaber saaks protestida, saaks kõike teha. Ja noh, ühesõnaga saaks seda nagu oma sõna sekka öelda, sest ruum on meil ühine. Ja kui sa seda ruumi mõjutad oma tegevusega, siis peab saama ka see, keda sa mõjutad oma sõna öelda. Nii et need on nagu need põhjused, miks peaks alati kaaluma nagu detailmeeringu koostamise vajadust ja noh, praktiliselt on see niimoodi, et kui sa tahad ehitada linna mingit maja, et siis on sul vaja detailmeeringut, noh, on see asi nagu, mis on see niuke klassikaline põhjus ja noh, teised asjad on rohkem nagu niuksed, noh. Kas ma tohin kohe siia vahele püüda? Kas nüüd paika paneb selle detailplaneering või üldplaneering, võtame Harjuma näite puhul või ka Tartuma ümber, kus tekib järjest aga lähedal asuvatesse küladesse tegelikult kinnisvara arendus. Ja kus on ometigi kinnitatud, et võt, see küla piirkond, seal on miljöö väärtuslik. Ja võt, nii kui see kinnistu lõpeb, nii tuleb sinna suur kinnisvara ala, mis on jagatud väikesteks kruntideks, hoopis ebatraditsiooniliste majadega, hoopis ebatraditsioonilise ühesõnaga tihedusega. Et mis siin nüüd, ühesõnaga, miks tekib selline konflikt, kui ometigi on planeeringutega nagu asjad
paika pandud. Miljöö ju kaob sellega. No ja sellepärast, et meil on vaba maa. Sa saad teha kõike nii palju, kui kuni selle piirini, vaat selle sama kinnistu piirini, mis sa näitasid. Aga see nüüd on siis detailplaneering, mis lubab sinna teha tiha... Ei, no sa võid reguleerida seda, kus tahad. Sa võid reguleerida seda üldplaneeringus, võid reguleerida seda detailplaneeringus, võid panna üldplaneeringusse, et siin meiljöö ala, kuhu sa võid ehitada mitte traditsioonilisi maju ja ka vajada nii nagu suvaliselt neid krunte. Et ega, no see meiljöö ala ise nagu ei kaitse midagi. Et see on ikkagi see, mis regulatsioonid seal on ja kuidas sa neid rakendad. Et lõpuks, noh, Tartus oli ka see suur vaidlus oli Lina tänaval, on üks haigla maja. 1800 mingisugune 20 umbes, väga tore nakkushaigla, aga enam ammu ei ole, aga ühesõnaga seal miljööala tehti ja siis üks mees ostis selle ära, üks firma ütles, et ma tahan siia teha viiekorruselisi maju ja siis hakkas sinna pressima, et näed, et see näed, jälle läks see maja mul põlema ja jälle nagu, noh, oleks vaja ikka edastada viiekorruselist teha ja siis Tartu linn hakkaski seal nagu umbes nagu kompromisse otsima, et noh, et hea küll, tee sinna ühtne nurkade viiekorruseline, aga siis see aiglaone nagu selle äkki remondid ikkagi ära. No tegelikult Tartu linn lõpuks ikkagi, ma ei mäletaks, ta jõudis selle, nii et seda linnatänava miljööala meil pole vaja lihtsalt. Sellepärast, et need omanik ei taha lihtsalt seda ellu viia, seda miljööala, see maja muudkui põleb ja no ühesõnaga, et kirjutame selle korstnasse ja kogu lugu. Ja noh, see juhtub ka nende linnalähedaste küladega paha tihti, et see lihtsalt see omanike poolne või majanduslik huvi, see ei ole mingi pahatahtlikus, see on puhas, noh, lihtsalt elu on selline, eks ole. Et sa ei tee seda nagu mitte kellegi miljöö kahjustamiseks, vaid sa teed seda, et pakkuda inimestele elamisvõimalust linnalähedasel maal, nii kui palju suur osa Eesti rahvast nagu armastab kahjuks. No ja, ma tõin selle näite konkreetselt sellepärast, et tegelikult piirangud seatakse sellele miljööväärtuslikule alale, kus on ühesõnaga siis on ära määratud, et sinu, sa ei tohi oma kinnistud jagada. Oleks hoolimata sellest, et kinnistud on väga suured, seal on, noh, konkreetselt räägin ühest kohast, kus oli jälle vanapere, noorpere tahtsidki luua ühele suurele kinnistule kaks eraldi kinnistud. Üks neist siis vana, ütleme, eelmise sajandi esimeste kümnendate rajatud tohutuja õunaaia kohale, tahtis noorpere siis need oma maad rajada. Need õunatud olid ammu külma võetud raadus ja kõik, aga miljööala ütleb, et sellel miljööalal on kinnistu suurusteks. Võt selline ette näha. Ja kohe selle krundi piiril hakkas kinnisvara arendus, mis tegelikult oli terve selle küla ümber, oli suur kinnisvara arendus, kus oli karbis kinni ja samast miljööala, mille miljöö ei olnud enam ammu säilinud, sest ümber oli kinnisvara arendus, tegelikult oli nii tugeva piiranguga. Ja ometegi see kirjutatakse planeeringusse sisse, juba kes kirjutab sellised asjad planeeringusse? No. Mina näiteks läpuga omavalitsuse peale, aga no, eks ma pean enda peale ka näitama võibolla, aga ei, no, loomulikult see ei olnud kõige parem planeering, kui oli niimoodi sellises olukorras või noh, see oli lahendatud niimoodi, eks ole, et tugeva majandusliku huvi tingimustes valitakse välja mingid väiksed kohad, kus noh, seda juhtub ka näiteks, meil juhtus seal kuskil huvitaval kombel juhtus kuskil Ida-Virumaal niukene asi, kus tuuleveski on kaitseal. Ja tema on siis see muinsuskaitse all ja muinsuskaitse siis kaitseb seda tuuleveskit plus 50 meetrit. Aga kõik see, mis on niuke ümmargune tuuleveski oleks, eks ole, ümmargune 50 meetrit ja selle 50 meetri ümmarguse joone taga on tõk mingid asjad nagu tekkinud. Ja täiesti täpselt see 50 meetri joone pealt kõik on korras. Tuuleveski on kaitstud, 50 meetrit on kaitstud, aga no... Tuult ei ole. Et selles mõttes, et need reeglid kõige keerulisemata ongi reguleerida seda, mis on täiesti ebamajanduslik. See on nagu kõige keerulisem reguleerida reeglitega. Sest noh, tee, mis sa teed, see, kui sul on, oled vaid turumajanduse ja teist kõigest oled vaid reeglid, mis on turumajanduse vastu, no kuskil tekib ju nagu paratamatult nagu liiv läheb masinavärki, et see nagu ei, noh, kuskil läheb krigisema. Ja noh, see on näide sellest, eks ole. Kus... Kokkuvõtsime ju mitte sellel, et see planeeringute muutmine siis ei ole nii väga avalik protsess, et kellegi erahuvi võib tingida selle, et mingi planeering vaikselt hakkab muutuma. Ei, planeering ei muutu. Või noh, selles mõttes, et planeeringu rakendamine muutub.
Planeeringud ikka uhkelt seeda veel samasugune võibolla. Ei noh, kui sa oled ikkagi aus inimene, siis sa teed nagu planeeringu muudatusega, aga noh, läbi detailmeeringu siis teedki oma detailmeeringu, muudad sellega üldplaneeringut. Näiteks miljööala kaotada ära. Ja et seda võib teha. Aga noh, me peame jah aru saama sellest, et üldiselt väga väike osa inimesi tegutseb nagu niisuguses paha tahtlikuse nagu motivatsiooniga, vaid väga suur osa inimesi tegutseb ikkagi hea tahtliku motivatsiooniga, nad proovivad teha midagi paremaks. Et ka kõik need inimesed, kes lammutavad vanu maju, nad proovivad midagi paremaks teha nagu. No enamik neist ütleme, mõned on ka sitapead, aga no enamik ütleme. Et... Ja nüüd jah, Eesti tingimustes, kus on juba, me oleme siin seda planeerimisseadust juba 25 aastat nagu tagund, eks ole, ja selle järgi detailmeeringud teinud, siis detailmeeringud nüüd viimase seaduses kirjutati sisse, et neid võib hakata kehtetuks tunnistama. Enne seda ei olnud võimalik detailmeeringu kehtetuks tunnistada. Et kui sa tegid detailmeeringu valmis, seal ta oli. ja mis sa said sellega teha? Mis te arvate, mis sai detailmeeringu teha? Ei saa täiustada, täiustada ei saa, muuta ei saa. Ei saa muuta. Mida? Ei saa tühistada. Kui sa oled detailmeeringu teinud ja hakkad seda ellu viima või juba osaliselt ellu viinud, siis sa tühistada ei saanud. Ja nüüd ka ei saa. Nüüd ka ei saa. Ja kui sa teed detailmeeringu ära, siis see on igavesest ajast igavest. Nii kaua kui püsib Eesti riik, nii kaua püsib detailmeeringu. Jehu. Ei, tegelikult sa saad teha uue detailmeeringu. See ongi see, see, mida väga palju nüüd juba tehakse. Et sa teed uue detailmeeringu peale, no, et sellega tühistad vana ära. Aga vana, jah, kui sa oled seda juba ellu viima hakkan, siis enam tühistada ei saa. Nii, ja kõige olulisem on see viimane asi, et see avaliku protsessi läbiviimine, see on nagu detailmeeringu tuum tegelikult. Ja kui sul, kui seda huvi ei ole, et see, no, niimoodi peakski nagu see seadus üles ehitud olema, et teed detailmeering siis, kui kellagi see huvitab, et sa teed seda detailmeeringut. See peaks olema see esimene lause seal detailmeeringu peatükis, aga no seda ei ole. Ja muidugi huvitav on see, et tavaliselt see huvi tekib, eks ole siis, kui on kõik detailmeeringud, kõik asjad on valmis tehtud, projekt on ka juba valmis tehtud, siis hakatakse ehitama. Kus me olime? No kus te olite? Me tegime kõike siin nagu kohutava, no, ajasime, väntasime seda bürokraatiat siin nagu aastaid. Nagu Tallinnas siin on nagu, ma ei tea, 10 aastat väntad seda ühte planeeringut sealt läbi selle masina ja siis lõpuks tuleb välja, et ma ikka ei saanud aru, et siia ehitatakse midagi. Ja, no sellega on see vaata asi, et see detailmeering, see ei ole üldse nagu mingi seksikas teema, see on niisugune täielik nagu niisugune, ongi nagu kedagi huvita. Noh. Ja, aga sellega on see, et see ju maksab, et vaata postimees kuulutuse avaldamine maksab, ma ei tea, palju. Ma ütleks. Kodulehekülje juba varakult olemas, et sa saad tegelikult teada, mis toimuma hakkab. Aga ja. Niimoodi, et viimasel hetkel saadakse jalg ukse vahele ja siis on suur kisa. Ja. Jah, minul ei ole jäänud mulje, et seda tehakse meelega, et neid ei panda neid silte välja. Ma ei tea. No ma ei tea, minu mõelest see Raimond oli täitsa tore poistel seal, kui ta seal tegi, et ta küll võttis toru ja rääkis, kui helistasid talle. Ja, et... Need asjad alustad enne teda, tema pole seal mitte midagi. No jah, aga ma ütlen, et noh, seal on nagu, ja see Kaidi, kes oli, töötas seal planeerimisosakonnas, mitte osakonna, vaid just Põhja-Tallinna selles. Seal on tegelikult juba 10 aastat olnud ikka selline sõda vahepeal, et kuna ei kuulatud, siis hommikuks said plakatid väljas, et umbes niimoodi, et noh, et kui ei kuulata, siis viskame linna valitsuse värvituubidega üle. Ja siis öeldi, et mis moodi te käitute, mida te teete. Nagu, meil nagu päris kiiresti pannakse plakatid välja, kutsutakse kõik üles. Ja. On see reguleeritud omakorda seadusega, et selle asja arutamise nii palju enne selle otsuse vastuvõtmist tuleb see välja öelda kindlates kanalites ja tegelikult seda tehakse ka ainult, et need kindlad kanalid, keegi pole öelnud, noh, kui suure pinnaga ja kui suure raha ja välja kuulutada, tegelikult reeglina sellest peetakse kinni, et ühesnaga nii. Jah, no tehakse see miinimum ära, mis seadus nõuab. Paper ja annetes ja siis
omavalitsuse kodulehel või tegelikult sellest peetakse kinni, aga see ongi selline, et me ei, kui tihti me käime oma omavalitsuse kodulehel, me ei käi ju, et vaataks iga kuu äkki, kus saab sõna sekka, et me ei tegelikult. No nüüd on lihtsalt see, Põhja-Tallinna lehtsis saab vähemalt teavitavad, et meil on plaanis midagi taudas tegema. Tegelikult omavalitsuse... Nad seda, et seaduse neid täidavad ja teine asi, mida vahepeal kui rohelised olid parlamendis, siis nad tegid niuks asja, et pane välja plakat sinna planeeringu alale. Et sa ei pea lehte lugema, sa ei pea kodulehel käima, aga sa kõnnid mööda, siis pannaks sinna silt välja, et me oleme siia algatanud detailplaneeringu. Aga see vist, noh, kui rohelised löödi parlamendist välja, siis löödi ka see seadusest välja, nii et... Täna päeva vahendite juures peaks olema ikka väga lihtne teha niimoodi, et soovi avalduste alusel, et ma olen soovinud olla selle piirkonna detailplaneeringu kursis, palun siis iga kord, kui tuleb, mind saata. See võimalus on sul Kalamajas ka. Ma olen saad meile iga kord, kui midagi juhtub seal. Mina saan kõiki Tallinna meile, kui Tallinnas midagi juhtub. Ma tahan nagu tööd saada ja siis ma loen neid meile. Sul on töö meil. Ei, kohustust ei ole. Kui sind huvitab see, mis sul seal Kalamajas juhtub, siis pane ennast kuskil listi ja sind... Ma tegelikult jälgime üsa teravalt. Jah. Samas see, et on väga suur vanemaid inimesi, kes minimaalselt interneti kasutab. Mõni ei kasuta üldse. See on, jah. See on muidugi viga. Tegelikult... Minu isa õppis väga ilusti, ta oli ka niimoodi, et oli nagu kuidagi mitte interneti vastu, aga tal ei olnud nagu see nutivärk teda nagu väga kohutas, aga siis kui ta sai selle vaan nuti asja omale, sai seal näppude vahel, nüüd enam ei anna käest, et ses mõttes. Jaa, aga kui ta lihtsalt ei ole vaja, selle järgi, ta on varjalt ilma hakkama ja kui ta Jah, selge. Ühesõnaga teavitada saab, aga noh, see on jälle üks kokkuleppe koht. Nii, siin olid juba kõik jutud, mis ma ähvardusin enne panna siia väikses kirjas seaduse teksti. See on nüüd siin, kes on läbi lugenud, see on lugenud, kes ei ole, see ei saagi lugeda, kui tal interneti ei ole. Nii, selle ma juba kõik vist rääksin ka ära. Et vaat see vastutuse jagamine, see on üks huvitav asi, et paha tihti omavalitsused algatavad detailplaneeringu, et öelda, et meie pole süüdi. Et juhtus see asi, mis juhtus, aga see on meie kokkuleppe. Ja kollektiivne vastutus, et me vastutame siin kõik, oleme mustad kõik. Aga tegelikult, noh, muidugi jah, see ei ole nii ilus, aga jah, kui on eriti, kui on niisugune problemaatiline koht, kus sa tead, et on probleemid, noh, teed mingit väga ebahead asja, mingi konveijad linti või midagi niisugust, noh, kes jumal tahab, mul konveijad linti nagu aia taha, aga noh, näed, läbi planeeringu on seda nagu lihtsam jagada, seda vastutust. Nii, ja siis... Noh, need asjad on ka niisugused formaalsed asjad, et noh, see on üldiselt ongi nagu niisuguste ehitusasjade paikapanek on see detailplaneering, nagu te teate, ja üldplaneeringut öeldud võib muuta. Ja mis on kõige olulisemad asjad, mida seal detailplaneeringus tegemisel nagu vaatama peab, on noh, peale üldplaneeringu siis on asjad, mis tulevad, kas võivad ka maakonnaplaneeringust tulla mingi jama. Siis on niisugune asi Euroopalik, noh, nüüd on tõesti Euroopa Liit. Euroopa Liit ei reguleeri minu mõnest seda tuletõrje kuivhüdrantide vahekaugust, mis on 100 meetrit või noh, ütleme 100 meetrit hooneni. Aga Euroopa Liit reguleerib seda keskkonnamõju strateegilise või keskkonnamõju hindamist ja see on üks niisugune, noh, alati mitte 100% põhjendatud bürokraatlik toiming. Aga jah, sealt võib tulla ka häid asju. Siis üks asi, mida on muinskaitse eritingimused, nüüd tuli uus muinskaitse seadus, nagu te teate, 1. maist ja tehti niimoodi, et kui sa teed projekti, siis teed muinskaitse, siis annab muinskaitse amet annab sulle eritingimused välja kohe nagu niimoodi ilma mingi sahkermahkri ja ootamise ja rahata tasuta. Aga kui sa teed planeeringut, ei anna, siis tuleb minu juurde küsima, et kas ma ei saaks teha. Et ühesõnaga seda planeeringutel muinskaitse eritingimused neid teevad siis endiselt nagu konsultandid, aga projektidele annab muinskaitse amet ise nagu olemasoleva info põhjal nagu välja neid. Noh, need on
üldiselt noh, majale, et mida siis tuleb säilitada seal majas, mida mis materjaliga asendada ja noh, mingid niukseid variante, et ei midagi keerulist üldiselt. No, asjad on liiklusuuringud on näiteks ka veel üks asi, mida tihti, noh, see on muidugi jälle linnade teema rohkem, et maal on pigem see asi, et vaata, kui sa elad mingi suure tee ääres, siis on see, et sa saad selle rõõmu, mis kaasneb tee müra ja igasuguste aisudega, aga sinna peale sõitma ei saa, sest peale sõitude arv on ju, noh, sai täis juba, enne kui sa enam oma majaga sinna lähedale jõudsid. Et ses mõttes sa pead sõitma tohutu suure pika tiiru kuskile külavahe tee peale ja sealt saad singerdada kuidagi suure maante peale, et noh, see võib puudutada, eks ole, nagu maainimest. See on see, millest me räägime siin natukene. Ja siis on dendroloogia ja geoloogia ja noh, niuksed asjad, mis on ka huvitavad muidugi mingil määral. Ja see on need samad asjad natuke detailsemalt. Ma ei tea, kui see kedagi väga ei huvita, siis ma ei hakka neid siin ette lugema. Kas kedagi väga huvitab? Jah, et ongi niuksed, noh, on riiklikult kehtestatud teatud asjad, mida noh, ei saa nagu planeeringuga tegelikult muuta, vaid tuleb lihtsalt nad kaardile märkida või sinna plaanile ja siis lihtsalt vaadata, kuidas neid saab mööda vingerdada või neid täita. Et ei ole, jah, need kahjuks ei ole nagu mingit niukest. Ja need on siis niuksed, need asjad siin, et on need kaitsevööndid erinevatel noh, riigi teedel, rauteel, ka kohalikel teedel võib olla kaitsevööndid, kuigi neid noh, kohalik omavalitsus väga nii jäigalt neid ei võta tavaliselt. Muinskaitselised piirangud, keskkonnakaitselised piirangud, noh, keskkonnakaitselised, oota, vaatan, kas mul oli veel üks slaid selle kohta või? Näed, tahate, palun. Paragraaf 73, paragraaf 74, paragraaf 75. Kes tahab teha detailne eringut, palun. Ja siis looduskaitsest, paragraaf 14, paragraaf Et jah, nende asjadega on niimoodi, jah, et see, noh, peab lihtsalt, kõige lihtsam on see, et sa võtad selle maaameti kaardi, kui sul on internet ja valid sealt kus need kitsenduste kihi ja pusk ja siis sa näed, mis jama sul seal on. Et üldiselt see on enam vähem täpne see maameti asi. Kuigi on nüüd jälle näiteks see sama see looduskaitse seadus. Sinna kirjutati, 1. oktoobrist kirjutati seda natuke ringi. Tehti nüüd niimoodi, et ma väga täpselt tead, sest ma teen paadikanaleid, eks ole paadikanalite uuringud. Et nüüd on niimoodi, et paadikanal ei ole enam veekogu osa. See tähendab, et kui enne oli niimoodi, et kui oli paadikanal, siis see jah, see oli veekogu osa ja kogu kaitsevööndid kõik arvestati sellest paadikanali servast. Aga nüüd, mis on ka muidugi isenest tõsi, et see paadikanal ei ole mingi Peipsi järv sul. See on paadikanal, nii ta ongi paadikanal ja see on eraldi rajatis. Ta on juhuslikult veega ühendatud Peipsi järve külge, aga ta on ikkagi eraldi rajatis, mille nimi on paadikanal. Ja siis see Peipsi järv, mis on siin, eks ole, kui sa võtad, need on nagu muulid ja asjad, siin on paadikanalid vahel, on ja see on nagu varn ja kujutame ette. Ja siis on, siit Peipsi järvest on 100 meetrit ehituskeeluvöönd, mitte ei ole siit paadikanali servas 100 meetrit. Et see on üks jah, muudatus, mis tehti siin eelmine kuu. Ma korra jälle, ühesõnaga ütlen siin täpsustuse vahel, et ma väga soovitan tegi vaadata seda kaardi kihti, sellepärast, et te võite seal täieliku üllatuse saada. Ja mitte hea, ja mitte hea. Oho! Lühike näide, et kui sa avastad äkki, et see küla tee, mis sinu õuest mööda läheb, et see on tegelikult riigitee selgub, see kruusa tee, mis just mööda läheb, mis annab selle, et 30 meetrit on teekaitse vöön. Terves külas kõik majad on ehitatud tee äärde, näiteks minu maja on ehitatud 50 meetrit teest eemale ja selgub, et aga 30 meetrit teest maja poole on juba kaitse vööd ja näiteks septikud ma sinna rajada ei saa. Eks? Et noh, kui te hakkate sellise asja loomulikult, targem on otsida alati see piirangute kaart või see kaitse... Kitsenduste, jah. Kitsenduste kiht. Ja vaadake see. Ja tegelikult...
need kaardid võivad näidata ka seda, et nii mõnigi tee võib olla tegelikult selles mõttes ära tee, et ta kuulub krundi sisse, et sa sõidad küll igapäevaselt selle autoga, kui sa vaatad kaardi pealt, siis seda ei lükata talve lahti just sellepärast, et see tegelikult kuulub mingi teise krundi sisse. Ta tundub sulle kui samasugune tee nagu sinu külavahe tee, mille vald lükkab puhtaks, aga võib juhtuda, et see on ohtis erateen, et seal noh, sellega tuleb ka arvestada, et võib-olla ei ole mingil hetkel seda ligipäev. Ja siis on üks see teekaitsetöönd, siis tuleb elektriliin, mille alla on kaitsetöönd ja siis on juba ühesõnaga järgmine tee, mis sinu elamist piirab. Ja noh, lõpus eladki sa täielikus kaitsetööndis. Ja eraisik peab vaatama enda asjad, et ellu jääda, et kõik kaardid ja asjad järgi mulle. Ega keegi ei tule koju sulle seda nagu, nii et ära muretse. Rajatakse või midagi on, siis neid millegi pärast tihti peale joonistatakse üle elu majale. Sa mõtled, et mis sorti? Teine oli laabi ürguses, kus tõmmati trass niimoodi, et inimesed kogemata kombel avastasid, siis see tundsid huvid, et tärkune erinevus. Mis sa mõtled trassi all? Trass on... Maatee üle maja. Jah, noh, varsti siin Harjumaal ja Pärnumaal saavad inimesed, jah, siin päris kõvasti läheb kopatööks siin järgmised 5 aastat tulevad hiinlased ja ehitavad selle raute siia, et siis sellega, jah. Ei üldiselt, muidugi kui sulle kavandatakse mingi asi üle sinu maja, siis ikkagi sellest antakse teada sulle enne kui lammutusmehed. Seda, noh, siis on niimoodi, et on saadetud tähitud kirju, mida sa ei ole viitsinud järgi minna. Või sa ole kätte saanud või see ole registreeritud õigel aadressil või midagi niukest. Sest see probleem ongi vaata selles, et kui on midagi niukest sinu kinnis asja puudutav muudatus, siis peab omavalitsus sind teavitama tähitud kirjaga. Aga see tähitud kirja on kõige mõtetum asi, sellepärast, et enamike inimestel pole postkastigi enam. Et lihtsalt oleks nagu palju kindlamaid asju, kuidas inimesele seda teada anda nagu kinda peale, aga noh, see tähitud kiri on ikkagi nagu seadusesse sisse jäänud ja siis inimene ei saagi seda kätte sellepärast, et ta lihtsalt ei lähe selle tähitud kirjale järgi. Inimesed avastasid, et tee on projekteeritud üle rida enam, tee eramu. No siis annab sulle teada tähitud kirjaga, et palun välja kolida selleks kuuveaks, et me tuleme. Jah, ei, see on, jah, ütleme, see on ebaprofessionaalsus muidugi, jah. Ma loodan, see oli viga. Öeldi, et on viga. Valtiski maantel oli ka mingi niuke jama, et öeldi, et miks te siis ei vaadata, miks te oma maja siia ehitis, miks te detailplaneeringut ei vaadanud. Mees ütles, et no ju siis vanaisal ei olnud aega minna vaadata uurima seda detailplaneeringut. Jah. Käib tihti küll niimoodi, et tõmatakse joon laua. Ja noh, üldiselt muidugi peaks ehitama sinna, kus projekt ette näeb või noh, tada projektiga on mingi... Ja ei, muidugi, jah, kui on vana maja ja seal on mingi... Noh, üldiselt, kui sa... Põhimõte on selline. Omavalitsus võib planeerida sinu krundile, mida tahab. Et see on või riik võib teha oma planeeringu ja planeerida ja teha, noh, sinna, noh, telemasti või mis iganes pähe tuleb. Aga ta peab sulle hüvitama sellega kaasnevad kõik asjad ja enne ta muidugi peab sinuga läbi rääkima, et kas sa ikka tahad seda hüvitust, noh, ütleme, kas sa tahad seda saada, aga mõttes, et ta peab sulle põhjendama, miks seda ei saa mujale teha seda telemasti, eks ole, kui just peab tulema sinna sinuga hoovi seda tegema. Aga põhimõtteliselt jah, et reegel on selline, et kui riik või omavalitsus tahab, siis võib seda teha, et selles mõttes see ei ole nagu selle reegliga see vastuolus ei ole. Nii, nüüd on kõigil läbi loetud see huvitav tekst siin. Lähme järgmise slaidi peale, mis on viimane slaid. Ja siin on veel ühte igavat juttu. Põhimõtteliselt, et mida kõike veel, kui te lähete valde ja mõtlete, et oho, et ma teen omale selle 90-joonistumine kaardi, siis kirjutan sinna 3 lauset nagu tekst juurde ja ütlen, et palun, siin on minu detailplaneering, ma tahaks nüüd ehitama hakata. Et siis tegelikult antakse sulle vastu, seal mingi ports niukseid asju, et tee seda osta, see maksab 1000 eurot, see maksab 2000 eurot, see maksab veel 500 eurot ja siis vaatame, mis me sinu planeeringusse üldse kirjutame. Et jah, ja mida kuumem koht, seda rohkem niukseid asju tuleb teha. Et
kui sa elad kuskil vähem kuumas kohas, siis sa saad seda vähem teha, et see on nagu see leevendus siis nendele inimestele, kes ei ela nendes kuumades kohtades, kus saab investeerida, kus sa saad nagu raha nagu lihtsalt lõbu pärast kulutada, et siis sa vähemalt ei pea seda sinna nii palju kulutama. Aga kuidas see praktika selles mõttes välja näeb, et kas siis vald kuidagi abistab selle otsa peale, kus sa pead midagi minema uurima, tellima või inimese enda asjad, ise otsid endale mingit spetsialist? Jaa, üldiselt on niimoodi, vaata, et kui vald hakkab sind abistama, siis ta pannakse vangi, tuleb kapo ja ütleb, et tot. Ja me oleme ka niimoodi küsinud, et vallage või noh, mitte... Ja mina olen hea küsinud, et noh, et kas teil on mingi soovitus, et öelge mulle nagu, et noh, mul oleks vaja näiteks seal mingisugust, ma ei tea, energiamärgise arvutajat, et öelge mulle mõni märgise arvutaja, no mul ei ole enne märgise arvutajat, ei ütle, ei ütle. Nii et ei või öelda, jah. Ja. Nii et... Ei, ta ütleb midagi sellist ebamäärast, et vaadake kuskilt registrist või kodulehelt või midagi niukest. Ja. Aga no üldiselt on niimoodi, et siis sa tuledki nagu minu juurde ja siis ma ütlen, et näed, mul on müraurija olemas ja ma ise võin teha muinskaitseeri tingimusi ja küll me selle keskkonna ma ju ka ära hindame, et ega ei ole hindamata jäänud ju. Kõik on tehtud saagud. Ja no, mul on puid, ma peaaegu tunnen, mina ei tunne, aga mul on inimesed, kes tunnevad ja küll me tehtud saame. Ära sellepärast muretse. Kui raha on, siis saab. Aga muidugi, jah, tegelikult on muidugi niimoodi, et vaata, see, kui sa teed selles kuumas kohas, noh, Tartu ümbruses on niuksed vallad, kus nagu mitte midagi ei liigu, eks ole. Et sa muidugi võid seal kükke teha ja mida iganes, aga ei, keegi ei tõsta sinu nagu kausta sealt ühe laua pealt teise peale ja see seisab seal kuude viisi ja mitte midagi ei juhtu. Tallinn on samasugune koht, eks ole. Et lihtsalt nagu ootad ja läheb. Üks kuu, teine kuu, aasta, teine aasta ja vahepeal saad kirja, et no nüüd me vaatasime läbi, et sul on kõik valesti siin kaustas. Aga ühesõnaga, et see ei ole nagu mingi jah tore asi senest, aga noh, lõpuks kui valmis saab, on uhke tunne ka, vaata kui palju on ikka vaeva nähtud ja paperid liigutatud ja tinti määritud ja kõik on kõvasti tehtud, aga noh, keegi võib-olla on vähemalt õnnelik. Nii, ma ei tea, minul oli see, ma arvan, et see oli niimoodi, et rohkem vist ei ole. Küsimusi. Jah. Kuidas see niimoodi radooni uuring oli see? Jah. Kuidas see asi käima hakkab täpselt? See on niimoodi, üks mees tuleb ühe masinaga kohal, niisugune väike selline karvike on tal, tuleb ja piksutab su keldris selle asjaga. Ja siis märgib need näidud üles ja ütleb, et sul on radoon. Tuuluta rohkem oma keldrit. Radoon tuleb maa sees, nii et kui sul keldrit ei ole, siis esimesel korrusel, aga kui on kelder, siis ikka keldris. Põranda alt või niimoodi. No, see on kaas, see on põhimõtteliselt kaas, mis tuleb maa seest, imitseb välja. Et ta jõuab lihtsalt nagu põranda alla enne ja siis, või noh, keldrisse ja siis tuleb tuppa. See on midagi selle paese pinnaga soovitud? Ei. See on seotud mingite jamadega, sest see, need radooni ohtlikud kohad Eestis ei ole ainult Põhja-Eestis. Et nad on ka mujal Eestis. Ja see on väga spetsiifiline, et see mõnes kohas on, mõnes kohas ei ole ja noh, aga see ei ole nagu midagi hullu, see on, noh, selles mõttes on hullu, et sa sured ära lõpuks, aga sa saad selle tuulutada välja, et kui sa paned sinna, noh, tuulutuse paned põranda alla, siis sa tuppa ei jõua. Et selles mõttes on tehniliselt lahendatud probleem, sa pead lihtsalt teadma, noh, nagu noh, kärbse senti söö ja noh, niuksed asjad, et selles mõttes see ei ole, jah. Aga radooni uuring ei ole kallis väga, see on paar 100-300 eurot ja... Ja siis sa tead. Nii. Ma tahtsin ikkagi selle miljööalade kohta ka öelda, et kui hakkab vald ikkagi ütlema, et jah, et võt siin on ikkagi meil kehtestatud mingid need miljööala nõuded ja me ei astu sammugi tagasi, siis ta saab alati vallale öelda, et vallal on õigus tellida eksperthinnang. Sellele sõltumatu eksperdi hinnang, ta peab võtma siis, võt ongi, et mitte ta ei saa öelda, et kellelt omanik ise võib ka tellida eksperdi hinnangu, aga valda ei saa öelda, kelle poole pöörduda. Kindlasti tehakse nagu hinna päring ja kindlasti peab olema mitme pakkuja vahelt valida, et tegelikult ka sellisid asju saab vaidlustada, sest tegelikult on näha, et omavalitsused on teinekord noh, seadnud rangemad piirangud. See selleks, et oleks
oleks lihtsam siiski mingi midagi kaitsta, sest kui need piirangud lähevad liiga lõdvaks, siis... Noh, piirangud seatakse nagu noh, niisuguse põhimõtte järgi, et minimaalse lolli põhimõttele, et see kõige lolli minime otsiks välja ja selle järgi nagu pannakse kõik piirangud, et noh, et siis, et need, kõik need, kes ei ole selle minimaalse taseme peal, need kõik nagu peavad ka neid kahjuks niimoodi tehakse. Või noh, õnneks, ma ei tea, olene, kellega sa kohta. Ja, ja. Et hoida ära seda paha tahtlikust, sellepärast, et aga alati tasub ühesõnaga mitte oma lihtsalt järjekindlalt jonni ajada, vaid uurida siit variante, et kuidas sellest välja tulla. Et miljööd on võimalik ka säilitada nii, et ei pea planeeringu väga, väga rangetest eeskirjadest kinni pidama ja võib hoopis paremaid. Seda ma muidugi ei soovitaks, et kui on ikkagi üldplaneeringus kirjas, et on nagu mingid reeglid, et siis neid reeglid tuleb kas muuta või järgida. Seda varianti, et mitte järgida seda minu mõelest ei ole. No ühesõnaga järgimine on ja. Ka selline. Ja, et järgida võid mitut moodi, ja. Aga igal juhul pead järgima. Et siis leitakse variant, mis on sellele paigale konkreetselt sobivaim, siiski selle miljöö säilitamise. Ma tahan sellele tähelepanu juhtida. Ma ikka jõuan oma selle kinnisvara küla ümber, miljööväärtusliku küla ja kuidas oma õunaaias ei tohi midagi teha, aga see, mis sinu õunaaia ümber toimub, see on nagu vabalt vohav mööbe või vähkkasvaja või mingi selline asi, et ka siin on võimalik omavalitsustega kokkuleppele jõuda. Mul on küsimus siis näitebaasile, et kui ma olen hajaasustuspiirkonnas ja kui meie naabritega otsustame, et me tahame ühist veevärki, et teeme puurkaevu kuhugi ja nagu, noh, ma usun, et selle ala üldplaneeringus ei ole ette nähtud, et on sellised veetrassid ja nii edasi, et tõenäoliselt sellega kaasneb detailplaneeringu ei. Tegemine? Ei. Mis ma mingi toru maa alla tahad detailplaneeringut teha või? Mis? No, lepid kokku. Ei, toru tegemiseks detailmeerit ei ole vaja. Ei. Projekteerima pead ja muidugi pead kõigilt krundiomanikelt, kellelt sa sealt läbi lähed, üle lähed, pead nagu võtma nõusoleku ja parem veel, kui sõlmid servituudi lepingud notaris, et pärast, kui see maha müüakse, see krundi järgmine omanik ei tee seal mingit käkki. Et selles mõttes need paperid tuleb korda ajada, aga mingi detaili ei, mis hull peast. Ja? Et kui valla üldplaneeringu järgi on tiheasustus ala, aga niimoodi silmaga peale vaadates on aja... Ei loe. Seegi siis, kui kuulub mulle ikka juba. Ei loe, muidugi. Mis see sulle? Mis sina siin? Tähtis on see, et kui üldplaneeringus on kirjas tihastusala, siis on tihastusala. See ei ole midagi vaielda. Seda enam, et tihastusala, keegi pole öelnud, mis on tihastusala. See on nagu see kõige huvitav. Ja Eestis on, eks ole, see 75 valda, igas ühes on erinevad tihastusalad. Ühes on niuksed, teis nauksed, noh, sinu vallas võib-olla ongi just niuksed tihastusalad. Jaa. Et sa pead tegema avalduse, et palun, ma tahan algata detailmeeringuga ennast välja arvata tihastusalast või midagi niukest. Aga ma ei tea, kas seda saab tegelikult teha. See on niimoodi, et lihtsalt nüüd vaata, nüüd on uued üldplaneeringud tegemisel, et siis sa lähed ja kirjutad avalduse, et palun see tihastusala mitte enam. Üldse see tihastusalaga ei ole, see on niukene jälle siuke abi mõiste, et sisustamata õiguslik termin, et tal ei ole mingit tähendust, niukest universaalset tähendust. Igas, kui kirjutatakse planeeringusse sisse, mida see mõeldakse selle all, siis on hästi, kui kirjutata, siis pole ka midagi halvasti. Aga põhiline on see, et kas sellega seoseb mingid asju, sest tihastusala ei ole enam seaduses. Noh, vanasti ta oli niimoodi, et planeerimisseadused, siis oli sul detailmeeringu kohustus, kui see oli tihastusalal või kompaktse hoonestusega alal või midagi niukest, aga enam ei ole seda asja. Nii et kui on üldplaneeringus kirjas, et tihastusalal ka seotuvad mingid muud asjad, et siis on see tähtis, aga muidu see on lihtsalt sõna kõlks, et ära lase ennast häirida, et mis sa harju sellega meedet kasutada, ja siis ei saa. Vaat, see on juba seotud, eks ole. Ja. See ongi see, kuidas seda kasutada, seda lihtsalt. Aga sul on tihastusala maareformi seaduse tähenduses? Ei tea. Naabrusesse tiheasustus detailplaneering.
et juhtusid ühel ajal ilmselt, mitte ei tehtud. Ja ma arvan ka, et pigem niuke. Et üldplaneering ja detailplaneering tehti samal ajal, mitte ei tehtud koos. Väga suur ja sisaldas terve linna ehitamiseks, mida praeguseks ei ole ja sellest on umbes 15 aastat möödas. Aga siis nagu tõmmati kogu ülejäänud ala ka tiheasustusalale. Seal ilmselt arvestati, et kui see detailplaneeringu realiseerimisele ja teostamisele, et siis eks ole, muutubki see piirkond selliseks linnalikumaks ja siis paneme juba kõik sealt. Ja need on väga loogiline, aga nüüd on uue tegemine, uue üldplaneeringu, nüüd saab jälle seda mõelda, et kui seda detailplaneeringut pole keegi hakkanud ellu viima, siis saad sellega kehtetuks tunnistada seaduse järgi. Aga muidugi ei tohi ennast lasta häirida sellest, et seadus keelab kehtetuks tunnistada, sest Tallinna linn näiteks massiliselt tunnistab detailplaneeringut kehtetuks, siis ütleb, et ops, siin polegi detailplaneeringut, paneme veel kolmandiku selle majale otsa. Et see on täiesti ebaseaduslik, aga ega siis Jupiter võib teha, mis tahab. On ju. Nii et ma soovitan jah, et seal üldplaneeringu tegemise ajal kirjutada väike kiri selle kohta, et palun see teostusala prügikasti panna. Ma tahaks aja toetusi saada. No nii. Kas veel? Ma arvan, et ma nüüd tänan, Marko. Jah, kõna. Ja sa tuhast tänan. Jah, aitäh. Ja mida on siis kolme, et need tagasi selle lehelt ära täidaksite, viiksite